Ya, e tema di structura salarial tin hopi tempo andando. Y di otro banda, entre un bay-bin y en espera di un proposicion concreto, intermediacion di mediador en cierto momento, pero ya, nada ta surgiendo. Mi tin cu bisa cu e trahadornan a tuma e decision cu ya ta basta, ta suficiente, nan kier drenta den un accion. Y basa riba esaki nos a ricibi un convocacion, un yamada di banda di e mediador di gobierno pa asina partidonan sinta na mesa. Ta asina mi tin cu menciona tambe cu di banda di Arubus, despues cu nos a dirigi nos carta bisa cu tende e trahadornan ta suficiente, nos ta wardando mucho tempo y no tin nada concreto riba mesa. E ta asina cu di banda di Arubus tambe nos a ricibi un carta bisa cu nan ta dispuesto pa sinta na mesa, nan a analisa nos carta y cu lo tin un proposicion. Ne reunion di awe mainta cu mediador ta asina cu a bolbe bin padilanti tende por bin diferente proposicion, pero sin e fondo disponibel di parti di gobierno y minister esaki lo no logra. Y mi tin cu bisa cu awor y nan intencion ta pa di banda di Arubus toch duna un proposicion pa wak con nos por sinta na mesa, con nos por yega na un acuerdo. Esaki ta significa cu pa awor y nan e accion di mainta ta wordo wanta un rato. Partidonan lo bolbe bek reuni mainta y despues esaki nos ta wak e disponibilidad si berdaderamente of e voluntad cu si e t'ey berdaderamente pa pone fondo disponibel pa asina partidonan por yega na un acuerdo y por tin paz laboral na pia di trabou pa e trahadornan di Arubus. Bon, e ta asina cu pa awor aki nan riba peticion di mediador, berdad, nos ta wanta e accion un rato. Si nos ta wak si a corto plazo no tin acuerdo, no ta keda nos nada otro di bay den actuacion manera si cu e trahadornan. Mi tin cu bisa si cu e trahadornan di Arubus y bo ta hayele otro trahadornan tambe, por ehempel di post. Un di argumento cada biaha cu ta bin padilanti di trahadornan ta cu den mesun forma cu na 2020 gobierno a sa di hinca man den nan cartera y kita placa manera ta bisa pasobra cu mester ayuda como gobierno. Awor y kinanan cu despues di un lucha largo riba ajustacion di salario debi na aumento di costo di bida, trahadornan tambe ta sintié. Tur trahador aki na Aruba nos ta comprende esey, pero na e momento aki e lucha pa e trahadornan di Arubus y prome cu esaki di trahadornan di Post Aruba ta simplemente pa indica cu mes cu sa di mishi cu den nan cartera un cierto momento pa basta tempo, por cierto. Awor y kinanan cu tin e discusion di indexering of ajustacion di salario, nan tambe ta sinti cu nan tin derecho y pesey lucha, pesey nos ta kinan luchando pa esaki.